Nyob zoo na, lub sij hawm no kuv nyob zoo na, tseg ntev ntev kuv tsis tau tawm video li lawm yom. Ces hnub no kuv yuav coj peb mus qhia dua ib tug tshuaj na. Tus tshuaj ntawm no nws zoo ntau yam heev. Kuv yeej ntseeg tau tias coob coob tug yeej paub lawm, tab sis tshuav ib txhia tsis tau paub li. Ces kuv yuav coj los qhia rau peb tau siv dua na. Yog tus twg paub lawm no los kuj tsis txhob thuam, yog tus tsis tau paub los kuj ho los nrog kuv saib ua ib txoj kev kawm rau peb tau mus siv. Tam sim no kuv tuaj txog ntawm tsob tshuaj lawm yom. Kuv tuaj txog ntawm tsob tshuaj lawm ces kuv yuav mus thaij tsob tshuaj rau peb saib na. Nyob zoo na, tsob tshuaj ces yog tsob no na. Tsob tshuaj ces yog tsob no na. Tsob tshuaj zoo li no na. Koj muab de, nej muab de los ces nws paim paim kua mis zoo li no na. Tus tshuaj no ces nws zoo ntau yam heev li na, nws tsis yog zoo ib yam xwb, nws zoo ob peb yam, tiam sis lub sij hawm hnub no ces kuv yuav tsis los qhia txog ntau yam, kuv tsuas qhia txog tib yam rau nej coj mus siv xwb. Ib txhia Hmoob ces lawv hu ua taw ntoo kaus me, ntoo kaus miv, ntoo kaus soob no na, tiam sis ib txhia lawv, kuv tsis paub, ib txhia lawv hu ntoo kua txob no. Vim rau qhov tias thaum nws txiv txiv ces nws txiv ib co muaj ntsis thooj kua txob, ho ib txhia hu ua ntoo txiv nyuj kub no yom. Vim rau qhov tias nws txi cov txiv ces nws ua ob tug ob tug kub nkhaus nkhaus li no, tab sis tsob no ces nws tsis muaj kub. Nyob nyob lwm lub sij hawm kuv mus thaij tau pom cov muaj kub los kuv ho rov qab thaij rau nej saib ntxiv. Es tus no ces hnub no kuv yuav muab qhia rau peb hais tias nws zoo li cas. Ces peb de cov nplooj no na, peb de cov nplooj no, cov uas tam sim no nej saib muaj ntsis daj lig no, cov muaj ntsis daj lig no ces cov no yog cov nws mog na, ces peb de li no na. Peb de li no yom, peb de cov mog no, ho cov noj tau laug no los peb kuj de cov laug thiab. Ces peb de cov los no, cov no nws zoo tshuaj mob ncauj plab na yom. Tus no ces nws zoo tshuaj mob ncauj plab na. Kuv muab txhos rau no yom. Kuv muab txhos rau no ces kuv los qhia na. Tus no nws yog ib tug tshuaj zoo mob ncauj plab zoo heev li na. Nws los los kua mis no. Ces yog nej mob ncauj plab no ces nej cia li muab de coj los ziab, coj los txhoov no yom. Yog nej de, de puas tas kuv hais nej de mog mog, cov ntsis mog mog no xwb ces nej cia li coj mus noj nyoos li no los xwb kuj tau. Ho nej muab coj tshob haus no ces nej cia li de kiag cov laug laug no, de kiag cov laug laug no ces nej coj mus txhoov ces nej coj mus ziab qhuav qhuav, ces nej li muab coj los tshob haus. Es kuv tus kheej kuv twb tau siv los lawm zoo thiab na, es kuv thiaj li muab coj los tshaj tawm qhia rau peb ib tsoom phooj ywg sawv daws tau siv li no. Es yog tias tus twg txawj thiab paub lawm no los nej tsis txhob thuam, ho yog tus twg tsis tau txawj thiab tsis tau paub no los nej coj mus siv ua kev kawm pab rau nej tus txheeb tus ze, tus nkauj tus muam, tus me tub me nyuam na. Es kuv tus tshuaj ces kuv tsuas muab tham los tso tseg li no xwb. Peb mam li sib ntsib dua lwm tus tshuaj ntxiv. Thaum kawg no ces kuv rov qab los ntsib peb sawv daws zoo no ces kuv twb de tau tug tshuaj no lawm yom, ces kuv twb muab tham tag rau peb ces thov kom peb sawv daws siv muaj txiaj muaj ntsig rau peb rau lub neej tom ntej no xwb. Tshuaj mob ib yam li tshuaj mob lwm, mob plab, mob yam ub yam no los nws yeej muaj ntau ntau yam. Ces ib txhia lawv siv tus no haum, ib txhia lawv siv lwm tus haum, ces lawv yuav tias tus no dag xwb nws tsis zoo, tab sis qhov tseeb nws tsis yog tias tus tshuaj tsis zoo, tab sis koj cia nqaij daim tawv nws tsis haum na. Ces koj yuav tau mus siv rau lwm tus li haum koj lub cia nqaij daim tawv. Txawm koj mus yuav tom tab laj noj los yeej ib yam nkaus. Yog tias koj noj yam no zoo, lwm tus noj los yeej tsis zoo. Es kuv tsuas muab faj lug tso tseg no xwb, es peb tsis txhob thuam ces tsis zoo li ub li no. Hais tau tias ib tug tshuaj lawm nws yeej zoo xwb. Es thov nej sawv daws mus pab txhawb nqa rau kuv, kuv mam li tawm lwm tus tshuaj ntxiv rau peb mus tom ntej no. Sib ntsib dua.